номер 260. Прийди, ми тебе чекаємо, прийди, там якого дня свято, і що прийди, нехай буде радость Духа Святого Твоего. Прийди, ми тебе чекаємо, прийди, якого дня свято, Вічом прийди, нехай буде радость Духа Святого Твоего. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Panu chwali. I z ducha chwali. Podczas tej świętej mszy malusia zapamiętnych Eduard, Степан, Владимир, семьям новых, Денько, Адамович, Трамбицких, просячи для їх, как добрий милосердний пан, пробачив їм провини і прийняв усю вольність усіх святих. Сьогодні почуємо в Слові Божим, як в першому читанні, так і в Євангелії, о нашій поставі молитовній, в який спосіб ми маємо молитися. Святая Мша так само з'являється найвищим щитом молитви. Просим, как и мы могли туда разом с Иисусом Христом, який буде складати і знову в себе на этом алтаре в ахвяру зложить свої ахвяри, які ми маємо, з якими приходимо, які приносимо уровень серця. Перепросим за наши грехи, как мы могли с чистым сердцем сласти эту наисвятейшую ахвяру. Spowiadаюся Bogu Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышиях Богу. А на землицу покой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару Небесный, Боже Ойче Всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Єзу Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сине Отця, який вяриш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який вяриш на себе грехи світу, прими моление наше, який сядиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, только Ты наш Пан, только Ты наивысшейший, Єзу Христе, с Духом Святым, у хвале Бога Отца. Молимся. Всемогутный вечный Боже, да помогай нам завсёды охотно выконывать Твою волю и служить Тебе со щирым сердцем. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает в едности Духа Святого, Бог правуще веки вечные. Аминь.
и воевали с Израилем против него. И сказал Моисей Иисусу Навину: «Выбери нам мужу и иди биться с амаликитянами. Завтра я стану на вершине погодка, и жезло Божие будет в руце моей». И зробив Иисус Навин, и сказал ему Моисей, и пошел биться с амаликитянами. А Моисей и Аарон и Хур взошли на вершину погодка. Коли Моисей поднимал руки свои, перемагал Израиль, а коли опускал свои руки, перемагал Амалек. Коли руки Моисееве тяжелели, тогда взяли камень и подставили ему, и он сел на им. И Аарон и Хур потрымливали руки ягоные, один с одного, а другие с другого боку. И были руки его подняты аж до захода солнца. И перемог Иисус Навин Амалека, и народ ягоный вострелен мечами. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Да помога от Пана, який створив небо і землю. Да помога от Пана, який створив небо і землю. Узнімаю очі свої на вершинах, откуль прийде моя допомога моя от Пана, який створив небо і землю. Допомога от Пана, який створив небо і землю. Йо не дасть потиснуться назад, Йом не дасть потиснуться назад Твоей, не задремля той, кто тебе стереже, не дремля и не спит той, кто стереже Израиль. Да помога от Пана, який створив небо и землю. Пан стереже тебе, Пан твой, день он праворуч тебе, день солнца не ударит тебе, ani месяц ночью. Да помога от Пана, який створив небо и землю. Пан заховає тебе от всякого зла, буде берегчи твою душу. Пан буде стерегчи вистя твоей вертане, тебе и навеки. Да помога от Пана, який створив небо і землю. Читання другого послання святого апостола Павла до Тимофія. Тривай у тим, чому навчився, і що тобі доручено, ведаючи, от кого навчився. Бо от дитячих годов ведаєш святе Писання, які можуть навчити тебе мудрості для збавлення про віру в Христі Ісусі. Усяке Писання, натхнене Богом і корисне для навчання, для переконування, для наставлення, для виховання у праведности, как Божий человек будет досконалым, до всякой доброй справы готов. Заклинаю тебе перед Богом и Паном нашим Иисусом Христом, и будет судить живых и мертвых, и перед пристем Ягоным, и перед владарством Ягоным. Проповедуй это слово, наставляй в час и не в час, переконывай, забороняй, захвочивай всю долготерпеливостью и получанием. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Живое Слово Божие и действенное, здольное судить думки и намеры сердца. Аллилуйя.
У той час Єсус розказав своїм учням приповідь про те, що треба завсёды молитися і не падати духом. В одному городі був суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. У тим городі була одна вдова, і вона, приходячи до його, казала: «Оборони мене від противника моєго». Але він довгий час не хотів, а потім сказав сам собі: «Хоч і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але за того, що гэтая вдова не дає мені спокою, обороню її, як вона не приходила більше докучати мені». І сказав вам: «Послухайте, що каже несправедливий суддя. Дык ці ж Бог не оборонить вибраних своїх, які просять його день і ніч, хоч і марудить, оборонить їх. Кажу вам, що неўзабаве оборонить їх. Однак, Сын Человечий, прийшовши, чи знойде віру на землі?» Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Перше читання говорить такої паралелі. Маємо Мойсея, який наказав войску вирушити на війну, і маємо військо Ізраїля, і маємо військо Амалекітів. Мойсей приймає поставу молення, бо руки узносить вгору, а у горі, дома, живе Бог, так і навчає, що там живе Бог. І руку гэтыя узносить угору. Хоч Бог ахінає всю землю, не морозить. Ну, але такая у нас такая постава. И Моисей так само такую поставу принимает. Молитва – это такая борьба, якая отбывается. Народ Израиля и Амалекиты. Так есть молитва. Молитва – это война. Незвычайная война. В таким способом она названа. Потому что молиться, там заправду человек воюет. Там на это найти час. На гэта нести охоту, на гэта через сердце поспробовать, завести, может, отдровенную любовь, какую бы интенцию хотел бы своей молитвы охверовать. И глядим, что есть подчас молитвы Моисея, Моисей сам не надольная молиться. Руки затекают, тварднеют, не слухают, падают на низ. И написано, когда руки гэтые падают, то войско Амалекитов начинает перемагать Израиль. Они убачили это Аарон и сказали: «Треба допомогти Моисею». Принесли камень, поставили, что сделали? Вот взяли руки. Это постава Аарона и другого означает того, что они начали молиться разом с Моисеем, только что за Моисея. Его молитва была досконалая, а они как Моисей выпивал. Это и есть наша постава, який способ мы повинны молиться. Костер наказывая, как мы все молились один за одного, как мы не поддавались. А что нас побуждает на молитве? Это приповесть, якую Иисус Христос рассказал. Что эту женщину побудило, как она стояла у брам богатого судьи и кричала, как он оборонил ее. Она была богатая, и она не стояла там. Как ей никто не заслучал, она бы тоже не стояла. Czyli эта женщина, виконує некалькі благословлений. Пам'ятаємо, Ісус Христос каже на горе благословлений: «Благословленные тем, кто смутится, кто плача, кто убогий, кто терпит якісь переследы». Кто из нас бы хотел такие благословения иметь? Это мы, когда он смутится, плачет, то над разведом. Убогий мы. Но не я ж. Не я ж. Это и есть, в этом проявляется благословение. Бо коли человек бачит, что сам себе не может помогти, и он переживает якісь кризи в своем житті, тогда ему зливается Божье благословение, но тогда он идет на Бога. Он тогда переконаний, что сам себе не поможет. И тому гэтая удова стоит у брам, гэтага богатого судьи, потому что, наверное, как была богатая, заплатила бы гроши, наняла бы якогось міліцейського, який приїхав, а все. І ходила там. А так не зробила, бо не було грошей. Там просила. І це пригожий приклад.
Ісуса Христа, який Він подає, в який спосіб чоловік повинен молитися, намагатися. І нас повинен для цього подривати. Нас наші грехи не повинні засмучати. Ми, святари в костелі, тішимося, коли чоловік приходить до сповіді. Буває, що робити, буває, що вистрілити, хтось зграшив. А в Святому Писанні написано, коли читаємо оренді, співаємо Великодне, коли хто приходить в суботу Великодную, о благословлений грех, який був пролитий праз Адама і Єву. Бо праз гэтый благословлений грех народилася ще більша ласка. Грех, може бути благословлений грех? Оказується, що може бути. Бо ні одному із нас даний якийсь грех, який десь тянеться за нами. Тому що не як нас давить, але як допомогти нам зростати. Пам'ятаємо ту приповість пана Ісуса про пшеницю і колосовник, який засіявся теж поміж пшениці. І що работники говорять, коли господара довідалися, що колосовник треба стирати? Пане, дозволь ми пойти побудуємо цей колосовник. А пан скаже, ні, не треба. Чому? Бо дякуючи этому колосовнику, эта пшениця, вона буде вибиватися вгору і буде високою зростати. Погляньте на лес. Густий, грибучий лес, як я говорю. Які там дерева ще ростуть? Ровненькі. Погляньте на ту саму сосну, посадьте где-нибудь у полі густого. Просто звичайно. Що там буде відбуватися? Вона викриється. І тому часами нам так у житті дадені якісь грех, якісь тяжкості, як ми тягнулися до Пана Бога, як Мойсей з цими руками. І може самі заправди ми десь падаємо, але хтось приходить, давай повстань. Борися, змагайся далі. Пробуй что-нибудь змінити у своїм житті. І так ми до этого покликаны, брати і сестры, как мы узрастали, дякуючи ласці Пана Бога, дякуючи тому, що нам можна допомогти. Сьогодні у Євангелії ми почули про эту жінку, яка просить, Боже, оборони мене. Amen. Веру в единого Бога, Отца Всемогущего, Створителя неба и земли, всякого вашего и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца нароженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправного от Бога соправного, нароженного, а не створенного, одиносутного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавлення, зійшов з неба и утеловився от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрижований так само за нас, при Понтскім Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес, погоды Писания, и взошел на небо, сядить праворучається, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в единый святый католицкий апостольский костел, вызнаю единый хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Брат Иисуса Христа, чистой покой и принижение выслужил нам годных детей Божьих, с доверием представили нашему Отцу в небе просьбы Костела и всего свету. Молимся за святый Костел, как дощаючи Божие Слово и уделяючи сакрамент, и отсвечил о взбавшей миссии Христа. Просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за службовцев, как их семейное житье и праца сприяли усталяванию Божьего владарства на земле. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за медицинских работников, как они оказывали
отказно ставились до своей працы и мкнулись наследовать Божию милосердность. Мы просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, благословенный способ Эдуард, Степан, Владимир, семья Новик, Зинько, Адамович, Трамбицких. Как добрый милосердный Пан, храня их супольность всех святых, Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собранных, как удел у таямницы святой Мши давал нам силы для переодолевания штоденных проблем и хлопотов. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай наши молитвы и ученика, дякуючи Твоей милосердности, могли заусёды тешиться Твоей лаской, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 247. Пане мой, все мое житье, и теперь такой назавсёды, это мое сердце погляди, ты любовь моя, одиная. Я верую, Пане мой, все мое житье, и теперь такой назавсёды, это мое сердце погляди, ты любовь моя, одиная. Я верую, Пане мой, все мое житье, и теперь такой назавсёды, это мое сердце погляди, ты любовь моя, одиная. Молитесь, как мою и вашу я офиану принял Бог, и Тебе всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Просим Тебя, милосердный Боже, да поможи нам служить при Твоем алтаре со щирым сердцем, как нас очистила от грехов Твоя ласка и светила огня, реку и Тебе складаем. Раз Христа Пана нашего. Аминь. Слава с вами. И с духом Твоим. Укору сердце, Узрочи меня, Пана, подякуем Павлу Богу нашему. он это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і злавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры годы. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе, каб ад Твайго імені панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах. Праз Христа, Пана нашага, таму разам з анёламі ў небе мы Цябе праслаўляем з радасцю усклікаючы: Святы, Святый, святый, Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вышине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом и крывёю
naszego Pana Jezusa Chrysta. On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, uziął chleby i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każący: Wierzycie i jeszcze zdecydował się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczerzy uziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom każący: Wierzycie i wicie zjawił się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. To wielka tajemnica wiery. Обвешаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего Христа хвале. Wspominając śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas wolnymi, стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Ciebie, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, rozsiejny po всем świecie, udoskonalał w любови, razem z Papą naszym Lwom, biskupem naszym Józefem i всім duchowieństwem. Pamiętaj, tak samo про братов и сестер наших, jakie поснули в надежде на воскрешение и прочих, кто у ласти Твоей вышел из этого света и дозволил увидеть светло обличия Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj się nad всеми нами, как мы заслужили удел в życiu wiecznym, ujedność z Najświętejszej Bogorodzicą Panną Maryją, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, siostrą Faustyną, błogosławionym ojcem Bronisławem i всеми świętymi, jakie z praw podawali się Tobie, как z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie, wraz Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Wraz Chrysta, z Chrystom i u Chrystie, Tobie, Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwala, wraz u Ciebie wieki wieczny. Молим się do Ojca Niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Prosił Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого zła. Daj łaskawa supokою dni naszych, da pomaży nam miłosierności Twojej, как мы были завсёды wolni od grachów i zachowane do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej wolą, a daryć Go supokojem i jednością, jaki żywiesz i władarisz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближньому з нами супокою. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie raki światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie raki światu,
Смилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на собі гріхи світу, а дари нас упокоїв. Woś baranek Boży, woś той, хто бере на себе грехи світу, благословленные покликанные на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, как ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 5. Єзу у серці тримані, красне славлення м'якне, славлення не принісла, будь прославлений Боже наш, що для Тебе вчинить могу. Как показать любовь мою, волю Твою должны примать, и сердца чистые заковать. Иисус, не покидай меня, моя душа Тобой живет. Участь терпения поможи, выкрывать твою любви. Участь терпения поможи, выкрывать твою любви. Упавши на колени, Бога спохваляймо, у Божьих сердцах мнений. Хвала, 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 спевай земля и небо, Иисусу Хосанна. Удвоена увере, хвала, хвала, хвала. Поблагодарай народе, вечеры и рано, на закате и всходе. Хвала, хвала, хвала. Позавчая офляра, что радукам стала, будь вечно прославлена. Хвала, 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 будь вечно прославлена. Хвала, хвала. Наш Пастырь небесный, нами живет, Он зубы надею и радость дает, огонь нам приходит до нас на алтарь, как стать нам поживать. Таїся білда, наш Пан добрий Пастир,
притулок слабых, дає віта сила у серці своїм, любов'ю святою лагодить наш Бог. Ісус розганяє надії свято, наш Пан милосердний, Он любить свой люд, пронес неважне у долину покут, как шлях человеку добром осветлять, у сердца поверит ужас. Наш Пан прославленный, до нас Он идет, не сердцу покой, утешает в беде, по свету избавления, закон нас открыть, и мощью своею от злого укрыть. Молимся. Łaskawy Ojcze, uczennika plennym był nasz udział w Eucharystii. Niechaj nie pomoże nam użyć ziemnej i podryktuje nas za życia wiecznego przez Chrysta Pana naszego. Amen. Objawy. 24 stycznia w środę wspominają świętego Jana Pawła II Fachu. У пятницу вспомним святого Антония Мария Кларета Бискупа. Кожный день у нашей каплицы у 18:20 триває набоженство руженцовое. Усіх особливым чином детей и молод запрошаем до удела в этом набоженстве. Сближаются вести с табакой, особливым чином будем молиться за усіх померлых. Можно приносить выпоминки и складать их у святара в закрытии. Карточки лежат на приконце каплицы. Так само можно приносить на своих, коли ласка пишите выразно. Сённяшняя неделя инвестиційна, дякую за ахвяри на будову. Адорація Пана Єсуса у найсвятішому сакраменті кожний день з 14 до 19. Захочуємо набувати часописа Аве Марії, а у їм особливий спосіб освячення номер присвяченню нашей Минско-Могилевской архидиецезии наидорожейшей крови Пана Иисуса. Наприкінці каплиці знаходяться при дворах скарбонка древляна, яка хто жадає, сьогодні можна скласти ахвяри на цель місії. Дякую за ахвярування на будову святині, супольну індивідуальну молитву, спів, праву, літургічну прибирання каплиці, так само тим, хто дежурив. Помолимся за тих, хто на гэтым тыдні святкує дні народження, іменіни, юбілеї, хто чекає народзів дітей, за добродеїв хренодавців нашої парафії, а так само нових добродеїв будівництва санктуаря Божої милосердності. Помолимся так само за Мирона, його батьків і хрестних з нагоду хресту, отдаючи кожного з нас под опеку Маті Божої Твоєї, Богородне, отдаємся. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсюди. Панна хвалебная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, що ви є, що приходите. Нехай это благословение наполняет вас оправданной радостью и с упокоем. Пробачьте, что когда не до конца не рассказал, я его не пишу, видите, а с головы говорю. А как напишу, там без фокуса зовут его снова прочитать, а уже не скажу того. И появится так званое ленивство такое у человека.
Поэтому легче его не писать, а укладывать в голове, а потом были новые мысли. Примите Божие благословение, Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуємо Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. За наших близких померлых, за померлого Эдуарда, Степана, Владимира, семья многих, Денько, Адамович, Трамбицких, Анел Панских, Вестовал, Панни Марии. І зажелаю Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Osiadstwo Papańskie. Нехай не станется погоды Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. A słowo stale się cielem. И поселилась между нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Молися за нас, Святая Богородица. Остались мы угодными обетованием Христовым. Молимся, Всемогутный Вечный Боже, просим Ciebie, ulił nasze serce Twoją łasku, aby poznawszy braziliańskie zwiastowanie ucielewienia Chrysta, Twojego Syna, rozmowy Jego i krysz byli dowiedzone do chwały u waskraszenia wraz Chrysta, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Jak była spraw wieku, теперь i zawsze, i na wieki wieczne. Amen. Dobry Jezu, nasz Panie, Дай им вечное спочивание. niechaj odpoczywają w spokoju wiecznym. Amen. 88. Владарки земли и неба, Дайся безвятаемся в потребе, у Тебя мы шукаем, разгружание святости шагаем, Ружанцов